rekla da primi gosta i bila ih je puna kuća. Nikad nisam se verovala da se kod Nela i Radmile da ću da siđem. Nikad nisam to, evo i Nele gleda i on, kako mu je lepo, kako mu je zgodno. Kako ona uopšte išla u školu? Ona je išla u školu kad veliki snijeg nije imala, ni dobro se nije nišla. Kako će dite? A kad je? To je veliki stane moga, ne? A kad ona ustane. Treba vatru, ko će ne spremi? Ako je vidim, Jelena, ja je zadnem, ali u mojeme teretu i radu i svega, pa nema vremena sve. Ona je otišla inako i bedna, i jadna, i nevoljna, i... Za sreću ste vi došli. Da niste došli, ovo bi kraj bio. I naravno, i ovoga puta torta je bila neizbježna. Došli su mnoge čike i tete da pomogu. Da naprave moju kuću kao novu. I šta je to novo sad u njoj? Pa novi kreveti, sto, stolice, đački sto, frižider. Svega ima? Ima. Sad je toplo? Jes, sad je toplo, lepo. Imaš gde da učiš? Ima. Jesi srećna? Presrećna. Ove večeri bilo je lakše otići iz Debelje i ostaviti Radu. Iako je ostalo još dosta toga da se uradi, u njenoj kući je barem sve čisto i toplo. Kako je i obećano, Radin otac je smešten u Prijepoljsku bolnicu, a Rada je naravno krenula u posetu. To je i prvi put da vidi Prijepolje, tek 20 kilometara udaljeno od njene Debelje. Pripremamo ga za hiruške intervencije. Nekoliko dana pripreme, oporavka, tako da se nadamo da će to sasvim uspješno biti. Znači, Rada nema zašto da brine? Nema. Devojčica nema da brine, tato ćemo je vratiti u dobro stanje. Posle svakodnevnog telefoniranja, konsultacija sa socijalnim radnicima i razmišljanja šta je najbolje za devojčicu, u Debelju stižu Ljilja i Matija Joković, koji su se posle našeg prvog priloga javili sa željom da preuzmu brigu o Radu i njenom ocu. Telefonom su se čuli bezbroj puta, a ovo je njihov prvi susret. Hoću danas kod tebe. Boga ti, danas ne može. Hoću kod tebe danas. Hoćemo da ubedimo tato. Da govorimo s tatom. Hoću danas. E pa, moramo da se dogovorimo danas s tatom. Ali idemo posle po tatom. Zato tako mora. Znam. Ti imaš. Uz očevu saglasnost i u prisustvu socijalnih radnika Rada će krenuti ka Umci. Ona već nema nikakvih dilema u vezi sa tim. Rada, odakle je stiglo to pismo? Iz Londona. I šta tu piše? Pišu mi da nisam sama i da misle na mene. A ti danas izgleda ideš u Beograd? Jeste. Da, došla je tetka i jer me pokupi. Jel se ti raduješ? Da. Gde ćeš tamo živeti? Kod tetka Ljilje. I tata će biti tamo? Da. Znači, ipak ćete biti zajedno u novom domu? Da. Želili smo da im pomognemo, pogotovo iz razloga zato što njih dvoje nisu želili da se raziđu, a mi smo u mogućnosti da ih smestimo zajedno, tako što bi imamo mi starački dom gde bi otac bio u domu, a mi gde živimo 200 metra je kuća od staračkog doma, tako da bi bili zajedno tu i da dete možemo da izvedemo na put i čovjeka da smestimo, naravno da svoj ostatak života provede u normalnim uslovima, jel? Čuli smo se dosta puta telefonom i razgovarali smo, prosto kao da se poznajemo jako dugo. Moja deca isto jedva čekaju da ona dođe kod nas, imamo 2 dece i mislim da će ovo biti jako dobro. Da će ipak ona naći svoju kuću i svoj dom, neki sa svojim ocem. Bilo je ovoga puta suza na pretek. Tetka Mileva koja ju je pazila sve ove godine bila je i srećna i tužna. Ona mene kaže kako i tvoje sirke otiše, pa i ja ću da idem bolje kada da zajedem. Tako je Rada napustila Debelju i svoju kolibu i sigurni smo krenula u mnogo lepši život, onakav kakav bi svako dete moralo da ima. I posle 4 dana mi smo na ulici. Da ne znamo to što znamo u ovom domu bi sve izgledalo uobičajeno. Ovako prepoznajemo pokojstidljiv pogled koji traži odobravanje, ali i nestrpljenje u Radinoj želji da nam sve pokaže i ispriča koliko joj je lepo. Rado, kako je u novom domu? U novom domu je super. Imam mnogo, stekla sam novu drugaricu, kupala sam se u novoj kadi, imam svoj orman, igram igre na kompjuteru, gledam crtaće. Uživaš li? Uživam. Kako kuvate tkaljilje? Super. Šta najviše voliš da jedeš? Isle. Naravno, odgovornost koju su Jokovići preuzeli nije mala, ali vođeni željom da pomognu, uvereni su da će sve biti dobro. Nijednog trenutka nismo ni razmišljali da li da uđemo u tako nešto koje je sasvim donekle rizično, jer ne znamo, ne poznajemo ljude, ali smo bili jako rešeni da to ostvarimo i hvala Bogu dogodilo se to. Devojčica je jako pametna, visprena, malo je možda u obrazovanju zaostala zbog tih uslova stambenih i životne sredine, ali mi smo sve učinili da to poboljšamo, angažujući na dodatnu nastavu, da krene u školu i mi ćemo je naravno pomoći i pokušat ćemo da izvedemo na pravi put. Ovdje će imati sve usluge kao naša deca, ništa je nećemo razdvajati od naše dece. Deca su je odlično prihvatila i ona njih i uklopili su se, lepo funkcionišu, slažu se i svi su je naravno iščekivali, dugo smo iščekivali da dođe u našu kuću. Mislim da je sve u redu i da će tako ostati. Ona danas polazi u školu? Da, danas polazi prvi dan u školu. Angažovali smo još dodatne profesore da je malo pomognu, da bi prosto stigla ovu decu sa gradivom i da je se pomogne malo u obrazovanju. Najmlađi Joković i Milica i Vukašin odmah su shvatili da je sve mnogo zanimljivije u troju. Lijepo mi je zato što se uvek zajedno igramo. Kad legnemo mi uvek pričamo. Rada, ja ujutru ustanem, nisam baš skroz ustala. Rada kaže, Milica, ustani, zakasnit ćeš u školu. Ona ti je novi budilnik, jel? Da. Drago ti je, znači šta je to? Da. Rada je mnogo dobra da učit i dobro. Nedaleko od kuće Jokovići vode dom za stare u kome će biti smešten Radin otac. Dom je komforan s lepim sobama, liftom, dnevnim boravkom, obezbeđena je i medicinska nega i što je najbitnije, Rada će oca viđati svakodnevno. U međuvremenu ona kreće u novu školu, među nove drugare i znamo koliko je izazova i nepoznanica pred njom. Ipak već prvi susret obećava. Ovo su tvoji novi drugari i ne možete se sviditi, oni jedva čekaju da tu poznaju. Sad će da te predstave. Ja sam Lara. Da vidimo smo odredili radimo mesto. U prvu klupu. Stotinama kilometara od Debelje pod Javorom Radini snovi su ostvareni. A posle operacije i Nebojša je iz Prijepoljske bolnice stigao u Užice da se pripremi za put ka Unici. Pa bolje smo ono što smo bili, osjećamo se puno bolje. Operacija je prošla uspešno? Uspešno. Jeste poželeli kćerku? Pa plašio sam se operacije, stvarno. Ja nisam naperisat nikad u životu. Ali sve je sad u redu, moći ćete i da hodate kad se potpuno oporavite, jel da? Pa nisam još siguran, na noge nisam. Ali bit će i to? Pa da, ako bude. Jeste poželeli Radu? Kako već poželit ću moga djeteta. Javlja se ona, čujete se? Javlja se. I šta kaže? Tata, gdje si, kako si, šta radiš? Jesi li bolje? Kad ćeš doći kod mene? Evo sad krećete. Kad ćeš kod mene doći, kad ćeš doći kod mene? Želim te, tata, dođi. Tako je završen jedan deo Radinog detinjstva, onaj u nemaštini i nevolji. A ono što smo u prvom susretu sa Radom smatrali gotovo nemogućim, ostvarilo se. Trebalo je samo podstaći ljude da pomognu, a ne okrenuti glavu i nastaviti dalje svojim putem. Uostalom, možda smo i kadri da izbegnemo sve, osim svoje lične odgovornosti, ali upravo nas ona umjesto za ništavilo vezuje za ljude.